ní hán don áit neodrach. Sé sin ce leor ag a scríbhneoir abair tá leathanach bán os a chóir. Ach ní chiallaíonn sé sin go bhfuil sé sin ag an am sin, nó sé in áit neodrach. Sé sin le rá sulla mrachan sé éon rud ar a bápéir tá amhrais a tasta. Beidir gur bíon amhrais a teag an ríomhre agus ní héon spás neodrachaí an ríomhre. Ní ha. Ach an príomhrad a síle a heastíonn sa a chur aniuil ar a deireadh ní léon spás neodracha ná tá cultúr i gceist le chuilehoirt. Ná, ní mailim san focail cultúr, mar nuair úsáidteann focail cultúr, ócé, deirtear bhfuil sa chéal antropólaíoch. Cuim sin an saoile leog, lucha, creide, urlaisí tí, nósanna iachacháin, teanga, etc. Ach, ag gcónaí a gúil, fiúlas sin ráite tá daoine is mína bhar ballet Gallery náisiúnta ealaíne scríbhneoireacht, ilíocht, ní scríbhneoireacht, ilíocht, sin cultúr. Agus, so bearlam san focail sean ocail bra gaeilge béascna. Is mailim an focail béascna. Agus, má bhreaníonn tú ar déal, áráid, cos le chuile ochlóir eile dáhfuil againn, míníon Dictionary of the Irish Language, focail se i méarla, ok, bin nós na hama, etc. Cahamid fá suas, tá sé thar amagin fá suas agus ar good focail a bhíú dúin héin an ardana héin. Ar acham sin dal an scéal. Clúdaí an focail se béascna moráltacht, nósanna, agus clúdaíonn sé freisin teanga. So tá chuilehoirt á bhfuil i gceist againne leis a bhocail cultúr sa chéal antropólaíocht i gceist leis bhocail béascna. So sin an focail bhhailm a úsáid festa agus na rudaí seo gá chóirthú agam sé sin a bhfuil againn a churans ar gommas féimú mar dhaoine go sóisialta, stíonar ligean héin agus go háirdó hebh úsáid teamada. So tá sé sin ar fad ag an ealaíontóir, ag an scríbhneoir, ag an duine, ag gach duine sulla near siad focail. So, mar sin, is seasamh omláin neamhneodracha focail a rá mar catú é rá i teanga éigean agus catú é rá i niscúrsa éigean agus catú é rá i síomh sóisialta éigean. Nó deatá labhart le daine fós, a dtuigeann tú an rud mar bhínig Wittgenstein bhádach ní aimíonn teanga phríomháideach. So fágamid an chéisio bhí teanga phríomháide as an áidir ar fad. Má úsáid do teanga ar bith, focail ar bith. Ach bhain gúil tú duine imirtas focail idir teangach, agus fios an sin tá tú rárad éigean. Agus séirtam ar an mar sin, mar bhfuil sé neodrach ar bhealach éigean bunúsach tá sé politiúil. So mar scríbann tú a méarla tá tú tuair takeíocht do bhéascna an bhéarla. Cuma? Óní ar bhaile éis sin íana tá mi sé honna gaeilge, cén teanga tá tú leabhar, tá mi leabhar béarla, tá mi leabhar sax bhéarla. Yeah, ok, ní léon lucht ar sin. Billiún éigean duine gá dhéanam. Tá. Ach ná ceap gúil tú spás neodracha dhéanam sin, mar níl. Mar chéile le gaeilge, má leabharann tú gaeilge, ok, béidir tíbhiste an gaeilge, tá tú an spás neodracha ar fáil de tain, i dintin héin. Ach, tá tú lecha seasa. Bailach óine, bailach eile. So ní léon spás neodracha an, ní léon tabula rasa an don scríbhneoir. Tugann an scríbhneoir a bhfuil aige de bhéascna chuig chuilehoirt